Ito po yung magiging venue ng training camp, FTC. So, dito na tayo. Malapit sa Y. 50 participants sa youth camp. Hello, Aaron. Yeah. Hi ka naman, ah. Hello. Okay.